Estos santos podrían venir con baño incluido, ¿no? Primero está la obligación y después la inversión. Hola, policía, sos. No, SOS, auxilio. Y escuche bien, hace horas que estoy adentro de la barriga de un santo. Un loco furioso me tiene prisionero. No, yo no soy el loco, yo soy el alcalde. El loco es el padre Silvestre, que convenció a todo el mundo que se viene el segundo diluvio universal. ¿Qué? ¿Que cuándo fue el primero? Y hace como 3.000 años, más o menos. A las 4:15, sí. Y usted tampoco se acuerda, va a consultar al archivo, bien. A ver, ¿cómo se llama usted? Oveja. ¡Oveja se llama! ¡Escúcheme! ¡Hola, doctor! ¡No, no se enoje! ¡Es una broma! Escúcheme, averigüe y después me llama. Escucho ruido. ¡No! ¿Qué va a venir el diluvio? Me parece que viene el loco. ¡Ya me veo, venga! Doctor Ramones, coloca ese signo del otro lado de esta tarde, ¿eh? Hay que amarrar esta tarta bien fuerte, no quiero que se mueva para nada el viaje. Vamos. ¿Sabe una cosa, padre? ¿Qué, Toto? Estoy mucho más tranquilo sabiendo que San Crispín viene en la barcaza, ¿eh? No se dice barcaza, Toto, se dice arca. Y lo que tiene que tranquilizarte no es la presencia de la estatua, sino la ayuda que nos presta el Señor, ¿eh? Padre. ¿Qué? ¿Por qué ha venido el alcalde a rezar a la montaña? A pedir perdón por sus pecados, Toto. ¿Sabes lo que es ese? ¿Qué es? Es un tacaño de miserable. Vamos, vamos, Toto. Todos tenemos nuestros defectos, ¿eh? Sí, pero si fuera tan bueno como San Crispín, no sería lo mismo. Eso también es verdad, Toto. ¿Está bien amarrado ahí? Sí, padre. Muy bien. Gracias por tu ayuda, Toto. Voy a descansar, ¿eh? Ay, San Crispín, eres santo y te hace mártir. Es todo un ascenso, ¿eh? No te puedes quejar. Ah, y ahora sí, voy a ofrecerte este gran cirio para que nos protejas durante la travesía del arca. Este gran cirio es para ti. San Crispín, no sabía que también eras alérgico al humo de las velas, como nuestro alcalde. Nunca te hablé de él, ¿no? Es un ser sumamente desagradable, tremendamente necio y muy, pero muy desafinado. Por eso voy a amarrarte bien fuertemente para que lo protejas durante la travesía del arca. Adiós, don Crítico San Crispín, me voy porque tengo mucho que hacer. ¡Ah, chiste! ¡Silvestre! ¡Ay, ay, ay, señor! ¡Silvestre! Señora. Dime la verdad. Estudiaste con lo jesuita, ¿no? ¿Por qué? Porque lo has hecho muy bien. Gracias, señor. Eres todo un psicólogo. Gracias, señor. Que me ha gustado que cachen bien. Señor, ¿cómo va a decir me cachen bien, señor? No está mal. Es más, soy el único que puede decirlo. Dicho por mí no es blasfemia, es solo autocrítica. Señor, si no la ganas, la empata, señor. He aquí el patriarca Noé. Que te ha el cielo amenazado. Y a pesar de las fuertes ráfagas del viento que lo azotan, permanece impasible en su puesto de mando. Y ahora sí, apresúrate, viejo patriarca. Adelante, adelante los animales, adelante tímidos parejitos.
Adelante, señor gallo y señora. Se aproxima la hora final. Elegantes pingüinitos, que salgan y vengan cabalgando al señor caballo y señora. Adelante, señor elefante y señor elefante. Se acerca la hora final. Vamos, dense prisa. Adelante, señor gato, que se asoma la ventanita, y la señora gata. Vamos los dos, asómense, vamos. Que suban el arca el señor toro y señora, adelante. Todos se resbalarán en la bodega, menos el patriarca, que permanecerá escudriñando el horizonte. Y ahora sí, ya puede venir el diluvio. Clementina, ¿cuánto tiempo sin estar cerquearme? Clementina. Bueno, padre, bastante. ¿Y qué hacías? Soñaba. Igual que usted. Es que me entusiasma tanto la idea de este viaje. Clementina, no creerás que va a ser un crucero de placer, ¿verdad? Claro que no. Pienso que va a ser muchísimo más emocionante. ¡Que suban al arca los animales! ¡El patriarca no es! Clementina, Clementina, me imaginaba que habías cambiado. Claro que cambié, padre. ¿Ah, sí? Sí. Antes era una nena, chiquilina y caprichosa. Y ahora soy una mujer que se atreve a decir todo lo que siente. Muy bien, Clementina. Bravo, Clementina, bravo. Y voy a aprovechar para decirle algo muy importante. A ver, ¿qué es lo tan importante que tienes para decirme? Que estoy enamorada de usted. ¿Qué está diciendo, Clementina? ¡Que estoy enamorada de usted! No, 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 no está diciendo eso. Quiero escucharte en este preciso instante. Ven a la puerta de la calle, pero por favor, no puedes decir que te dicen estas cosas. No, a mí, por favor, te pido, Clementina. ¿Por qué no, padre? ¿Qué? ¿Quieres saber algo más? ¿Qué, Clementina? Lo quiero. No, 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 no. Soy cura. Y bueno, yo no tengo la culpa. ¡Ay, Clementina! ¡Vamos, Silvestre! ¿Podría colgar la sotana? No, no. Cura se nace. Quédese tranquilo, que yo escuché de alguno que lo hizo. Pero porque no había nacido cura. Yo sí. Porfa. Padre. ¿Qué? ¿Cambiaría en algo nuestra situación si yo me hiciera monja? ¡Qué amiga tontería! ¡Vamos, Clementina! Por favor, si después de que los niños que vienen no va a quedar nadie para juzgar. ¿Pero cómo nadie? Está mal, yo sé por qué. Ya me pregunté, ¿está escrito? Es pecado. ¿Pero quién lo ha dicho? Clementina, es pecado. Ay, pero más que pecado, si Clementina, Clementina, la rodilla, pecado, Clementina, Clementina. Silvestre, no quiero. Clementina, Clementina. Pecado que hay que evitar y rechazarlo es mi deber. Si el amor es pecado, Clementina, no es cierto explicarme. Clementina, no sigo inventado ni con cerrar mi ser. En ti el amor no sería pecado, más en mí está vedado. Castigado, prohibido y además condenado. Más es injusto que sea yo quien lleve a cuesta esta cruz de quedarse soltera y sola en la vida, lo mismo que tú. Qué pena que sea pecado, pecado. Qué hermoso pudo ser el que tuviera. Solo una quimera del todo irrealizable para mí. Más es injusto que sea así, que todo termine aquí, que pena si ha pecado quererlo mucho.
Dios.